Today we want to talk about the foundation of Christian life, which is our conversation with God, in which God says, "Let there be you." Dziś będziemy rozmawiali o podstawie życia chrześcijańskiego, którą jest rozmowa z Bogiem, w której to rozmowie Bóg mówi do nas: niechaj się stanie Ty, stań się, bądź. And tomorrow we shall talk about our conversation with our friends, with the people that we love. Let there be us. Jutro będziemy rozmawiali o konwersacjach z tymi, których kochamy. Stańmy się my. And then on the third day, if there's anybody left, A trzeciego dnia, jeśli jeszcze ktoś tutaj zostanie, we shall talk about the biggest challenge of all, which is how to talk to strangers. będziemy wtedy mówić o największym wyzwaniu z tych wszystkich, czyli jak rozmawiać z obcymi. Let there be all of us. Niechaj się staniemy my wszyscy. Dodam tylko od siebie jako tłumacza, że ci z was, którzy może nie słyszą tego niuansu, w tytule tych rekolekcji po polsku mówiliśmy na plakatach i wszędzie indziej stań się, bądź, co jest pewnym uproszczeniem. I'm just explaining the nuances. I didn't take over. You're still in charge. So let there be you jest cytatem z Księgi Rodzaju, kiedy Bóg mówi: niechaj się stanie światłość, i stała się światłość. Stąd to nawiązanie, które gramatycznie po polsku może brzmi dość koślawo: niechaj się staniemy my, niechaj się stanie Ty, ale to jest to właśnie nawiązanie. I'm done. You see, Polish Dominicans like to talk. Widzicie, polscy Dominikanie bardzo lubią mówić. You wait till you hear Łukasz, the other Łukasz. Poczekajcie, aż usłyszycie drugiego Łukasza. I've never tried to give a conference with somebody else. I don't know whether it's going to work, but I believe the Polish people are forgiving. Jeszcze nigdy nie próbowałem głosić takiej konferencji z kimś innym, ale zobaczymy, czy się uda. No i wierzę, że polscy ludzie są miłosierni. So let there be you. Zatem niechaj się stanie Ty. Bądź, stań się. Each of us is addressed by God, which is to bring us into conversation. Do każdego z nas Bóg się zwraca, by wciągnąć nas w rozmowę. When we sit silently in prayer, it is so that we may hear God. Jeśli siedzimy cicho na modlitwie, no to tak mówimy po to, żeby słyszeć Boga. But what happens if we don't hear anything? Ale co się dzieje, kiedy nic nie słyszymy? When I became a Dominican, a novice, about 40 years before Łukasz, Kiedy zostałem dominikaninem, nowicjuszem, mniej więcej 40 lat przed Łukaszem, every morning I went into the chapel to meditate in silence. każdego ranka chodziłem do kaplicy, by w ciszy medytować. And it was a terrible experience, Było to straszne doświadczenie, because all I could do was think of breakfast, bo tak naprawdę mogłem tylko myśleć o śniadaniu. and I was terrified I would sneeze or make a noise, disturb my brothers. Bałem się cały czas, że kichnę albo zrobię jakiś inny hałas i przerwę moim braciom, But God never seemed to say anything to me. ale wydawało się, że Bóg nigdy nic do mnie nie mówił. And even worse was after I was ordained a priest. Było nawet gorzej po tym, kiedy zostałem wyświęcony na księdza. I should have been filled with the joy of ordination, filled with the Spirit. Pewnie powinienem wtedy być wypełniony radością z tych święceń, wypełniony Duchem Świętym. But for a long time, I seemed only to sense God's absence. Ale przez długi czas widziałem tylko, czy miałem takie poczucie nieobecności Boga. God seemed to have disappeared from my life. Wydawało się, że Bóg zniknął z mojego życia. And I rediscovered God's presence in the most unexpected place, the Garden of Gethsemane.
Odkryłem na nowo obecność Boga w najbardziej nieoczekiwanym miejscu, w ogrodzie Getsemani. There, where Jesus seemed to have almost lost his Father, where the heavens were silent, that is where I rediscovered a sense of the presence of God. Tam, gdzie Jezus prawie utracił Ojca, gdzie niebo było ciche, milczące, tam właśnie ja odkryłem na nowo obecność Boga. And it was not that I sensed that God was suddenly over there behind the olive tree or something. I to nie było tak, że poczułem, jakby Bóg nagle tam był, gdzieś tam za drzewem oliwkowym. I came back to myself. Raczej powróciłem do samego siebie. And that's where God had always been. I to właśnie tam Bóg zawsze był. The problem was not that God was absent from me. It was I was absent from myself. Problemem nie było to, że Bóg był nieobecny dla mnie, ale raczej to, że ja sam byłem dla siebie nieobecny. St. Augustine says, "You were with me, but I was not with you." Święty Augustyn mówił do Boga, że Ty zawsze byłeś ze mną, ale ja nie byłem z Tobą. So often I think in prayer, the challenge is to come back to myself, to who I am, because there God is waiting. Zatem w modlitwie często wyzwaniem jest to, by powrócić do siebie samego, bo tam Bóg na nas czeka. In the Bible, God normally approaches people by calling them by their name. Abraham, Moses, Samuel, Elijah. As today he calls Timothy and Łukasz, both of them. W Biblii Bóg najczęściej zbliża się do człowieka poprzez wołanie go po imieniu. Mojżeszu, Abrahamie, Samuelu, Eliaszu. Dzisiaj woła Timothy, Łukaszu, obaj Łukasze. It's not so much that God says something to me as God says me. He speaks me into existence. Every one of us is a unique word spoken by God. Nie tyle Bóg mówi nam coś, ale raczej mówi nas. Jakby mówieniem powołuje nas do istnienia. Każdy z nas jest takim wyjątkowym słowem Boga. In silence, I go back to my deepest identity, which is someone addressed by God. W milczeniu, w ciszy powracam do mojej najgłębszej tożsamości, czyli do bycia kimś, do kogo Bóg się zwraca. I can let go all the silly identities that we construct for ourselves. Mogę porzucić te wszystkie takie pseudotożsamości, głupie pseudotożsamości, które dla siebie konstruujemy, wymyślamy. I might construct, believe it or not, an identity for myself as sexy or beautiful or wealthy or terribly clever. But all these small identities we need to let drop because God speaks to me. That's who I am. Wierzcie bądź nie, ale mógłbym sobie wyobrazić siebie jako kogoś, kto jest seksowny, atrakcyjny, mądry, wpływowy i tak dalej, ale to są takie małe tożsamości i tych tożsamości, pseudotożsamości musimy się pozbyć, bo Bóg powołuje mnie, mówi do mnie i przez to istnieje. A year ago exactly today, I went into hospital for a very major operation. Dokładnie rok temu poszedłem do szpitala na bardzo poważną operację. It took 17 hours. Trwała ona 17 godzin. And for weeks I could do nothing. I przez kolejne tygodnie nie mogłem nic zrobić. I think of myself as a thinker and a writer,
I couldn't think at all. Normalnie myślę o sobie jako o myślicielu, o pisarzu, ale wtedy nie mogłem w ogóle myśleć. I think of myself as somebody very active, bursting out of bed to do things in the morning. But for 5 weeks I couldn't get out of bed. Wyobrażam sobie siebie jako kogoś bardzo aktywnego, kto zrywa się rano, żeby działać, ale wtedy przez 5 tygodni po operacji nie mogłem absolutnie nic zrobić. So I was stripped of the pseudo-identities I had created. A zatem zostałem odarty z tych pseudo-tożsamości, które sobie wcześniej stworzyłem. Nothing was left. I just had to be the one whom God says, Timothy. Nic nie zostało. Musiałem być tylko tym, do którego Bóg mówi Timothy. And discover that identity is a gift. I odkryłem, że ta tożsamość jest darem. And if I receive a gift, then I must look at God, who wishes to give himself to me. Jeśli otrzymam taki dar, to też będę pragnął daru od Boga, który siebie samego chce nam dawać. I receive the gift of who I am to receive the gift of who God is. Otrzymałem dar tego, kim ja jestem, po to, by nauczyć się otrzymywać dar tego, kim jest Bóg. So I shall finish and hand over to Łukasz with a very short poem by an Irish Dominican called Paul Murray, a friend of mine. Pozwolę sobie skończyć tę część i potem oczywiście przekazać mikrofon Łukaszowi wierszem mojego przyjaciela, irlandzkiego dominikanina Paula Murraya. It's very difficult to translate poems, so good luck, Łukasz. Jest dość trudno tłumaczyć poezję, a zatem powodzenia, Łukaszu. What matters most is not the felt presence of God, nor is it some ecstatic grace of rapture. It is instead the lost, untamed desire, the beggar's ache, the wound of longing in the heart. To, co jest najważniejsze, to nieodczuwana obecność Boga, ani trochę ekstatyczna łaska zachwytu. To raczej zagubione, nieokiełznane pragnienie, żebraka ból, rana tęsknoty w sercu.